Aponyo? Hai, gawat deh lo. Onde lah tibo lo bingit. Ado urang mang sorang tibo ni. Eh, iyo lah kasarek den. Eh, siko mah lah kasarek. Apo ko kurang den sabono ledor, dek mode ko bono ang. Eh, cuma-cuma aja mode tu di. Tinggal di kode di. Kok tu rumah bitu, kok di lopu bitu. Kok jando betul. Woi, jangan bawa-bawa urang ni. Laki uni nan manggato pai ka siko. Eh, manggato nan betong kuetong iye. Kau uni nan gato. Wai ni, ni joleh ni laki uni tiap hari kiko. Woi, dek ku agiah harapan nan die. Weh, po je. Kini model tu. Kok takuik laki mak jan pai ka kode urang, manggaya boli bodak. Woi, tu apo manggaya bodak, bodak. Pitih sapo ko mo die? Eh, apo je? Eh. Apo ka didak baladi? Tu ha disobuik deh. Tu coliak lah putiah muko deh ang. Dak apo dah, dak bitu deh ang dah. Hei, awak lah gaek. Wai bang, bawa bini abang ka ken. Wan bawa bini Wan ka ken. Eh, kau itu nan kuago, pitih pambayia utang. Apo je? Gaya dah kau baco. Oi, apo baliak? Wah, nanyek tu lalu. Wah, nanyek tu lari. Baliak. Wah, lepas tu lari. Ah, siang lo deh. Dak, ira lah, pitih lagi, bak, polo ni. Yo. Mangapo gerakek urang mangadak towi, eh? Dak ado. Kok pati ka sawah, dak ka sawah, di panjang bono ka oke. Dak ado, dak ado sabuik-sabuik urang. Piti ko inyak ilang di tiok umah den, ubi ke, baco ilang di tiok umah den ni. Dak ado. Bagian ke ira di nin di. Iyo, sabuik urang, jan picayo urang. Idak je, dak idak je, bubotuo lah awak ke tek. Wak lah gaek. Dak ado, dak. Ado, dak ado, dak ado yang tukang maupun tukang kari dah mati dia ngecek jawab di dia. Dak ado, jan didongan urang dah. Ko nak iko. Ha, tambah cek lai. Yo, tambah cek lai. Ha, ko ah. Ampun dah, ampun. Dak, dak lai dah. Ha, yo. Ampun. Dak iko cek tambah cek lai. Dak, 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 ampun, ampun dah, ampun dah. Ha, lah. Dak lai dah. Dak, ampun dah, dak molong lang ko dek jando lai dah. Idak dah. Jan dilopo iko lopo jando tu wi je. Kok dak, dak bagensuik iko jak dilopo jando ri, dilopo jando tu wi je. Dak ado. Apo nan kanidak baladi? Dak ado lah. Iko lah babanyak nan basobuik mambali bodak inyak Ethan. Apo kanidak bala sakik ati den ni cundo tu die. Tu suapo sangenek lopo jando tu. Lah malu tu bacaran-bacaran je ni. Eh, lai mano tontu malu. Lai mano tontu malu. Ah, eh, dak apo, jangan bagadu-bagadu tu wi je lai. Ah, eh, ndak iko lai ke? Ai, ya. Aduh, olah ini jadi tembak gue ni. Eh, olah ini, olah ini. Olah ini. Yo, ati atau wi, ati lah, Mamat. Dek kok cindo ko nak tolok orang dah. Dek ko bilang jayo suko ke katik ke sawah ke. Ayo. Ayo, umur ya. Ah, apo suo nak umur ya? Alah, ilah. Ah, ni. Olah ini. Olah ini. Ah, ah. Ah, ini. Aduh. Ai, sakik dah ni. Ah. Dek yo itu dan lain apo be, eh. Dak ado dok mau dikecek, malu dan malu dan di urang. Tu bitu doh. Dak bagensuik dek, dak bagensuik yang situ dah. Malu dan. Tialah, tialah. La ilah. Ko akibat kalau godang salero awak. Yo, ko ha. Patang. Kodak canapang, pangkelongan. Kodak canapang, pangkelongan. Itu nan diadok ka awak. Wah, bongkak lai bajadi dek. Ko ni tembak dek bilo deh. Ha. Ha. Takaram den. Dek gara-gara si Lelo. Baunca-unca dek lawak lah soto lo. Anan awak suko lo inyo bala. Alah ilah. Alah ilah. Alah ilah, dek salero. Alah ilah. Yo ni dak tolok dek manan dek sakik. Potang yo wono duduak togak, duduak togak dek tangan. Kan dicoren, pangkulongan godang. Tiok kampoi den tinju di adok nah. Dak kampoi den, tatekan parasaan dek. Yo, payah. Ah, nyak Ira tabayang je. Amun bayang Ira, inyo tagak lah di pintu umpak den. Yo lah litak den dek mambayang apo inyo ni. Pi bak apo lah. Dak kanai tawin. Kau bagi payah dek esok inyo ni. Telah yo bantuak ko dangan ni apo yo, dok amu dek ado. Piti den yo lah banyak, abih dek. Awak ko ni tangan lah. Dek bini yo sapu. Sangkalan ni tokok ni ka awak. Ni dek idak ni. Ko dek lekok dek darah awak ngah. Ko lah popo buah bajaik. Guno jahek sok nungkan tangan tadi. Hah, kok lelo? Bapo? Eh, emang. Pokali dak pereng ah? Ah, rokok dak lomak ka ni, yang. Yo duduak togak, duduak togak dan dek tangan. Pokali? Katahuan ta dak tontu sinyak ciek, dapek lai duo ni. Ciek, ontam yang tambah lah ni. Sudah tu dipigi kan. Alah, ilah. Ilah, ilah. Ah, buat pojak dek manggenjeng duduak. Sudah tigo kali malam, ah. Oh, ndeh, dek bongkak. Ah, mambongkak jadi, ah. Alah. Yo tanyanyo lelo. Nasib adik tu janang paturuik salero. Ah, ka samo-samo katuba lai. Ah, yang montok tu di. Ah, ko dak ado, ko lah pojo. Tigo kali sudah dek dihontam, ah, dan dicipak. Dek salero. Berarti banyak ko doren ni. Ayo tu. Duo ni cuma tambah ni juga banyak lo, Tek. Tapi konceng nenek tangan. Iyolah, banyak lah betul. Tahu duo ni. Ko rokok kolek suok rinyo ni, dak lomak dah. Yo, banyak leh lo koni dah, iyo. Banyak koni dah, dak lomak rokok kini tu. Paik suok dah. Entah ko bak apo. Sapo nan tabayang dek kato koni tangan ni, sapo nan tabayang lo? Ado nan tabayang lah, sakik ni bayang. Bayang-bayang tu deh. Sakik ni tabayang. Anggo lang, ang dek bongkak lo dek. Eh, ni lecek ko dak diagi-bagi nanti ambo bela, dia pendeka dia lah. Pendeka pun macam koniangnyo. Ko, koniang, koniang, apo dia, apo dia koniang? Awak dek pagila. Ambo pagila, pagila deh. Kamu je apo-apo ko malawan ko batino ni. Kekerasan jatuah dek. Dak kekerasan, hop, hop bitu ke. Lai buah, hop tu pakai sapu lo di ateh pungguang awak. Koniang ni. Ah, bak apo yo, Dor? Apo-apo nan Nabi dek, eh? Gilo pai ka kodai diang. Eh, lah banyak leh lo. Nan partamo, wakatu mulai sapatuang nan ka nanyeh. Ah, ambo ko manimo piti bonda. Yo, yo, yo. Yo, kalau bapiti wak, yo, gak apo, gak sombong. Gak jinak, gak jinak dek, dek. Jinak dek tu. Jadi, tiok mambayia utang, ah, bacaliak, eh. Tiok mambayia utang, bacaliak, eh. Iyo, iyo, iyo. Alamo. Ah, kiro abih di situ lah piti bonda tu. Mambayia nyak, bayia tak bayia je nyo. Ah, nan kama, dak ado lah, yo Nabi main ambo deh. Ah, nan lelo, alah apo-apo nan lah lapui. Lai, kok, bapo yo, ambo banyak dak dek banyak. Itu tobek je bak bujahiu di giak tu neh. Kenek bujahiu. Alah bagadai lo deh. Pinang nan tande dek. Itu pinang mah kan? Iyo di giak dek topi sanameng. Onde. Ah, iyolah. Dak ado lah bongi kamanakan ka ambo. Oh, pinang mudo-mudo tu? Iyo, nyo pinang baracik ka. Tu ni ka. Dia ndak manuntuik nyo kini ka. Bak apo caro solusi e, dak jolusi e lah kiro-kiro. Iyo, nyo jolusi e bitu, kiro tu. Ah, dak itu dah. Ko lai Mak Boy tibo. Oh, tanyo iko lah sacoki ko duo ampaknyo ko. Aduh, duo lah, Mak Boy. Ado kami tanyo. Ado kami kecek ka Mak Boy, mangko dek lebu tibo. Ko tangan gak sakik, Mak Boy, tu. Lelo lah batempe-tempe, Pak, ya. Duduak. Eh, pagi lah ko ni tangan dek ka rumah, tang. Lah, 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 tapi gak hauk mega, ya. Ah, kecek lah, Dor. Petong kito tadi. Abi ko, Mak. Nan ambo kan lah barabi dek patino tu, dek Zira di, eh. Nan balapo di apo tu? Ha, ha, yo, yo. Cana kan? Agak lah, Mak Boy, piti bonda untuak mambuek untuak rumah ambo. Abih untuak inyo. Ah, kini baa apo jalan solusi lai? Jolusi, solusi. Solusi, solusi. Iyo, iyo, iyo. Ah, ndak baitu nan karajo. Mamaknyo kan ado Malin Cayo. Kaduan ka maknyo tu? Ah, di mano mamak tadi, Kak? Maninjau lai sadang di bawah sawah, Pak, ambo datang di Jonjong Mota tadi. Ah, apo? Itu dah ko lai tansu nak sangenek dah, takaduang inyo apo, ah. Itu yo, nak ado gai deh. Lempado ka mamaknyo. Yo, yo, ko itu ka mamak ambo lai. Ka mamaknyo kaduan. Iyo. Ah, jadi samo kanai lelok jo apo kini ko? Iyo, kan itu nan awak lah sudah konai tangan. 5 bulan salasai kami deh. Heeh. Yo, kaduan ka mamaknyo tu di apo, di apo, di sawah dia. Di sawah di bawah. Ayo, yo, sawah di bawah tu, eh. Badamai tu lah yang ka kinak. Ah, jadi. Caliak ka situ. Jadi. Ambo tang di bawah, santa ko jo Malin. Dak baitu doh, Dor. Ah. Tolong jalang lah mamak, ah. Ah. Jo lah tontu sawah situ tu. Baso situ kecek Mbak Bui tadi ni. Ah, jadi, ayo lah. Oh. Awak antah payah lo togak buliah limo. Ah, iyo, babimbiang lelok mo. Ah, ah. Ah, togak lang. Ah. Awak pocik lakang lah den lelo-lelo dulu, ha. Ah, tahu ya. Tapi ado yo boto-boto di bawah dia. Iyo, kecek Mak Bui. Mak Bui nyo bui sorak kenota so dia. Ah, iyolah. Mak Bui dia lah lamo ko tahu mak jinyo dak kini-kini tu. Yo, jangko ge bona pulang den lah payah lo togak, Mang. Ang engkong-engkong lang ni. Dak itu badamai-damai lah tu, yo lo. Dak oke. Dak ado kito guno apo-apo ko akibat. Jo rokok-rokok dak lomak, Mang. Alah, ilah. Alah, lelo. Jauah lelo. Dak jauah dari tu di muko tu. Jadi katim mamak apo ni? Ini sawah je jadi. Sawah je. Yo, sawah. Anak itu, anu, oleh lo mangecek mah tu lah, Dor. Kecek lah, kalau Dor lah, dah sakik dan tangan ni, alih bongkak sajo ko ni celapang. Ah, iya. Ah, tu mamak nyo. Oh, nah. Alin. Ah, cak lu kenyo. Dalam suari. Oh, Alin. Oh, Alin. Ah, kecek lu. Apo ni? Kecek lu. Iko, Lin, mah. Ado kami ka mangecek, Lin, mah. Ko masalah karugian kami, yo lah banyak, Lin, tu. Apo, Lin? Yo, apo, tuan-tuan? Yo, di mano duduak lah awak dak kato tu, nak nenek, ko dalam togak dah lomak jak mangecek jo mamaknyo, mah. Ado ka disobuik ka Malin, mah. Yo, mulo, Mang, apo, laki, apo, cari sawah tadi. Alah. Apo lo? Pakai mano duduak lo? Eh. Di apo? Kecek lah, Dor, dah dak patolok ngecek. Lah, udah mudam ni mah. Yo, ko gitu lo jadi nama bola koni lo, ha. Bola bongkak lo, ha. Di apo ni? Jadi, ko basobuik taraso dek lai Malin mamak je gitu, ado basobok kami. Jadi, mun awak, ah, tu, ado Malin bawa lai je. Ah, masalah apo ni, nah, kami kan potang lah, apo namo, yo, ma nak tahu di nah, sobok kami. Ado apo lo jo Ira ko nak kan Malin. Ah, baapo-apo lo kami kiro tu, ah, nan lelo ko lah koni tangan dek rumah, agak malam dah tigo kali, dah apo kali dilontang. Wah, akibat ni. Tak tolok ngecek, Alin. Kalau masa tolong ni nyo di bagolak lah awak dek. Ado gara-gara kami kemarin lah kami, apo dek, centang perenang rumah tanggo kami dek. Ah, kan itu deh, nan sira deh. Apo kadu ko mamak golaknyo, Dor. Jadi ko koni tangan ni si Linda ke tu? Iyo. Ayo batanggapi, Malin. Kami lah banyak, lah banyak piti nan Tuin salero ni, tuin. Ha, aku akibat. Ya. Apo ni? Yo, awak disangko lai dak kanai iko nan ka tajadi. Rupo galiador kami, namo sampuak kami lo nan koni tangan dek bini. Adolah, apo jalin dak caro lai ni. Kami lah banyak abih. Ah, jadilah. Ah, jadilah kedatangan tuan-tuan ambo baganjua, ambo apo kini ko? Ayo manuntuik piti nan lapui, dak baitu, Dor? Iyo, lah banyak talonsong ka kamanakan Malin ni piti kami. Ah, nan ambo, pitih bonda nan dapek potang ni nah. Nan diagiah dek apo, dek pamarentah ni. Ayo lah abih, nyo lah abih dek inyo je namonyo. Ma, dek lu apo dah lah tandeh? Pinang, pinang lah sapolak ni. Tobek, tobek nila, kenek nila, lah bagadai lah kurang. Hanyo pandai di topi sanamo tadi, Lin. Lin. Oh, diak topi namo tu bawah tu. Ako lai tontu dek, dak ado dek dukun ambo lai tu. Ah, jadi kini tuan-tuan, ha, ka ambo manuntuik ka ambo. Iyo. Ka mamintak pitih, iyo, kamanakan ambo labiah. Ka mano tu diri? Iyo, betul. Ah, batanyo ambo ciek. Ha. Sawakatu kalian maungkok-ungkok kalopo ambo dulu, ado ndak baiyo kalian ni, Den? Yo, dak ado doh, Lin. Yo, dak ado. Apo dek kini pun baiyo kalian ka ambo? Dah lah. Den kini ko, kok bautang kamanakan ambo. Yo. Ambo nak batanyo ka tuan-tuan. Ha. Ah, surek lai ado? Yo, dak ado basosi katorangan ni, Lin. Dak ado pakai segel. Ah, sosi lai ado, Dor? Iyo, kami sosi baduonyo, yo, Lin. Dak kan diagiah, dak kan dibayia. Yo. Itu kalian sudah maungkok-ungkok kamanakan ambo. Itu sudah tu ka mamintak ka ambo, ka pado tu. Yo, yo. Nan kan idak-idak kojo kalian ni. Ha. Nan kan idak-idak jo kojo tadi. Ha. Nan kini kamanakan ambo ni, ayo. Ambo carian nan ka jodoh. Nan sasuai jo inyo. Yo, apo ilah lu nan tandai ko, apo nan lah Iyo, dak lebo mamak tu, tuntuik ka mamak memang. Bagus jauah tu. Salah lo, soalnyo lelo. Lai kan joleh. Ha. Ko. Lai joleh, lelo. Nan lelo ko mamak di urang. Yo. Yo, bakamanakan banyak. Yo. Ko rojo gilo kamanakan ambo jo nan diintai-intai tawi. Iyo. Bantuak kuciang ka mancakok ikan jo tawi ka rokok sanak ambo. Betul. Ha. Jan itu kojo ka di kakok. Nan kaduo, nan si lelo jo ambo, jo dunsanak ambo ko, atok bajaik ayam bakalinco halaman sabuah jalan salalu. Dak buliah kito mode tu, nan si lelo mode tu lo, babini, baranak, aku akibat. Iyo leh. Ha, jan golak, Dor. Nan si Geledor mode tu lo. Nan si Geledor ko di situ tu, di pamboyan di situ di. Manjago kito sabagai urang sumondo kito di situ di. Dak awak nan mamacah tu urang podai lo situ dah. Iyo, ha. Bilo dikijok yang balalu, dak ilin bapo ilin ni. Aku abih tabangkalai ko jo tuan-tuan. Patuik ka sawah dak ka sawah, patuik ka sanamo dak ka sanamo. Kecuali alah lapasa dek, apo ambo ni, palanta, kamanakan ambo dek tuan-tuan. Ha, jadi kini gosain, gosain, gosain lah jo dek kalian. Salah godang tu lo. Dak ka manarimo. Ha. Baa caro pitih labiah, Lin, Lin? Ka siapo kami tuntuik, Lin? Kiro ka nikah lo jo urang lain je. Dak ado tompek manuntuik. Tompek pangadilan dak ado. Kan ko parmainan namo ko. Kalau parmainan monang jo rugi ka ditompuah. Nan joleh poi lah kalian tuan-tuan jam atau tamu jam boleh. Ha, baliak lah baliak. Yo. Dak dapek maco etongan ka mamak ni. Nah. Dak tu dukun namo dah tambah leh mudeng ni. Eh, jan mandukun-dukun tuan-tuan. Ha. Di ambo dak lo jadi masalah, di ambo model ko, tinggi langik ambo daki. Kalau ado masalah iko ke. Yo, mamak-mamak sudah isok muang inyo dak muang petong. Habih pitih leh. Habih. Berbahagia kepada dunsanak di mana pun Anda berada. Demi langgengnya channel ini, kami mohon jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng untuk mengaktifkan notifikasinya, like, tekan tombol jempol ke atas, komen, tinggalkan komentar positifnya, dan terakhir, jangan lupa share dan bagikan sebanyak-banyaknya. Bangkitlah Minangkabauku.